Elina, Liberato Magbanua, Marcelino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edelberto Gisioco, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layog, Leonardo Calma, Jesus Soriano, John F. Rodriguez, Raul Mañalac, Martin, Dominica Pablo, Victor, Melquedes, Belen, Corazon, Benicio, Roberto, Loreta, Rodolfo, Roberto Jr., Jose, Salvador, Salvadora, Juana, Severina, Roberto Wong, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Beatriz Cortez, Marciano, Teresita, Gilbert, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Lucia, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Elbert, Manalastas, Eustaquio, Felicidad Roque, Basilio and Avelina Roque, Marlon Roque, Soul of Apostolados, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reyno, Rey, Ronnie, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Juanita Calma, Maxima Santiago, Laura Aragon, Carmelita Froileda, Marcial Lim, Pedro Arias, Carmelito Mañalac, Lucino, Dominga Canlas, Natividad, Benjamin Pascua, Joby, Ernie Manalo, Soledad Binza, Primativa Ocampo, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Jose, Apolonia, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria Sicat, Brigido, Juliana, Corazon Sicat, Claudia Almario, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting aldo, ing mumuna nang Biyernes ning bulan, pagmasusyan taya ing kapigaganakan king sagradung pusu ning Ginu tamung Jesucristo. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, damdaman taya ing kuwentu nang Herodes, ampo pa i Herodias, kambe nang Juan Bautista. Ing panaun anyang i Salome, ing anak nang Herodias, inyawad ne ing buntuk nang Juan Bautista. At iti pepatabtab neng Herodes, uling e na na abawi ing sinabi. Karing penandit, mabayat para kekatamu ing manyawad-tawad at tanggapan ing sablang kamalian a gagawan tamu, king mipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Ginu, ika ing sasakup kekami, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu, ika ing napun, ika ing kasalukuyan, at ika ing kapilan pa man, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ika ing sinabing kapilan man e mu kami lakwan, kapilan man e mu kami pabren, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatiling tapat king pamakiagum keya, angga na king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan mu ing sabla king kabiasnan at lugud. Tanggapan mu sana reting panalangin a yayampang mi para king kekaming bansa, king kabiasnan ding kekaming pamuntuk at ing katapatan da ring kekaming memalen. Akamtan mi sana ing pamiugnayan at hustisya, ing mikaalang likat a panyulung at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, pasulungan yu sa ing pamikakalugud yu antimong mikakapatad kang Kristo. E yu kakalingwan tatanggapan ding dayuan karing kekong pibale-bale, ating tinanggap karing anti kareti, at e ra balu anghel la pala ring karelang tinggap. Ganakan yu la ring atyu king sukulan. Iyapus yung antimong atiko king sukulan kayabe ra. Makanyan mu naman, damayan yu la ring daralan kasakitan. Igalang da ring sabla ing bie talasawa, at ding talasawa, manatili la sanang tapat king metung at metung. Uling pihu nong parusan ning Dios ding e tapat at ding makipangatawan king e ra asawa. Ingatan yung e midudungisan ing bie yu king milalung lugud king salapi at maging kontentu kayu king nanuman atyu kekayu. Uling ing Dios mismu sinabi na, kapilan man e ra ko lakwan, kapilan man e ra ko pabren. Inya malyari tamung asabi mitmung kapanaligan. Ing Ginu ya ing sasaup kanaku, ala kung pitatakutan. Nanu mo ing arapat na ning tau kanaku? Ganakan yu ring meging pamuntuk yu, ding sablang menaral king amanu ning Dios kekayu. Ganakan Ganakan yu nung makananu lang mibie-bie at mengamate, at apusan yu la king karelang kasalpantayanan king Dios. I Jesucristo ya naman ing napun, ing kasalukuyan, at king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ulitan taya pu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Pakibat pu. Ing Ginu ya ing kakung kaligtasan, sulu at kaligtasan. Kubkuban da ku man ding dakal a sundalus, e ku mu rin mitakutan. Sagupa la kaku ring kalaban, ing Dios ya pa mu rin ing kakung panaligan. Pakibat pu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Pihu na kung ingatan neng atyu ku king kaligaligan, king panganib, ya ing kakung salilungan, at itas na ku't ibili king batung matatag. Pakibat pu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Buri ra kang akit, Ginu, lupa mu e me sa papampanan kanaku, king kamua mu e me sa palakwan ining kekang alipan, ika ing kakung kasaupan, e mu ku sana lalakwan. Pakibat pu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Nung ngeni damdaman ye ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Aleluya. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pablasang tutu yang mibantug a lagyu i Jesus, miras kang Herodes ing balita tungkul keya. Ating sasabing ya i Juan Bautista sinubling mebie, inya ararapat na la reting makapagmulalang bage. Atin namang sasabi king ya i Elias. Ngara naman ding aliwa pa, propeta yang kalupa da ring propeta kanitang minunang panaun. Ngana namang Herodes, inyang abalita na ngan iti, sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal. I Herodes ya ing peparakap, pepagapus, at pepasukul kang Juan. Inutus na iti alang-alang kang Herodias a kinua nang antimong asawa, bista man iti bayo ne kang Felipeng kapatad na. Nganang maralas sinabing Juan kang Herodes, "Labag king batas ing pakiabayan me ing asawa na ning kapatad mu." Inya misimpan yang samang lub i Herodias laban kang Juan, at buri neng paten dapot e na arapat iti uli nang Herodes. Tatakut ya i Herodes kang Juan, uling balu na king metung yang mayap at banal a tau. Inya iningat na king e ya malyaring numanu balang. Maburi yang makiramdam kang Juan, bista man mababalisa ya pamiisip king sasabian na. Bandang tauli, menakit ya mu ring pamakitago ni Herodias. Milyari iti inyang hi Herodes, king aldo nang kebaitan king biranal at pigtawan ding sablang mangatas nang opisyal ning gubyernu, ding pamuntuk militar, at ding mangarangal nang memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias at tinerak ya. Lubus lang mewili di Herodes ampon ding kumbiradu na, inya ngana ning ari king dalaga, "Aduan mu kaku ing nanumang buri mu at ibie ku keka." Melaus pang simpa king ibie na agyang ing kapitnan na ning keyang kayarian. Linwal ya ing dalaga at kitang na kang ima na nanu ing kakung aduan. Mekibat ya, "Ing buntuk nang Juan Bautista," ngana. Memalagwa yang migbalik ing dalaga king ari, "Ing pung buntuk, ing pung buri kung ibie yu kanaku ngeni murin, yapin ya ing buntuk nang Juan Bautista. Ibili ye king metung a bandehadu," nganang sinabi. Mesindak yang e mu nanu ing ari dapot uling asumpa na king daramdaman ding keyang kumbiradu, e na atanggian ing inyawad na ning dalaga. At agad-agad nang inutus king metung a guardia king idala ne keya ing buntuk nang Juan. Memintu ya ing guardia at tibtab ne batal i Juan keta king sukulan. At binili ne king metung a bandehadu ing keyang buntuk, at saka ne binye king dalaga. Iti naman, binye ne kang ima na. At anyang abalitan da iti ring alagad nang Juan, kinua re ing keyang bangke at kitkut de. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Atin pu kekayu ing e magkamali kene? Ninu pu kekayu ing e magkamali? Atin pu? Ala? Ala pung perpektu lagyu kene? Perpekta. Ala? So, itamu ngan, magkamali tamu. Atin tamung e ustung gagawan. Atin neng kai panaun, e tamu asahan, mitapiluk, misakap. Potang migkamali ka, nanu ing sabian mu? Sorry. Pasensya na kayu pu. E wari makanyan, ating kantiran, "Ay, sorry pu." O kaya naman, "Ay, mali ya pala ing sinabi ku, pasensya na kayu pu." Minsan, ating metung a tau ing linapit kanaku, nganang makanyan, "Among, sopan yu ku pu. Atin ku pung pengaku, oneng ampo pang sinabi king kekaming kumpanya, oneng e ku na pu pwedeng bawian, uling mipakarine ku. Makataya ya ing dignidad ku. Makataya ya ing mismung pangatau ku. Nanu pu ing gawan ku? E ku na pwedeng kuanan pasibayu, uling e ku na abawi nung nanu ing sinabi ku. Pero ing problema ku ngeni, dakal na pu ing kapagobra ku, ing mengalako la king posisyun. Ding aliwa, migzu la pa mengasukul, uling mengasangkanan la ketang mali kung sinabi king boss ku. Nanu pu ing gawan ku?" Kaybat ngakung makanyan kaya, "Kasimpli na mu ning problema mu. O di munta ka king boss mu, sabian mu migkamali ka ketang sinabi mu. Manyawad kang tawad karetang taung apagkamalan da ampong singkanan da." Kaybat nganang migsalita kanaku, "Among, agyang mate ku ngeni, o yan pu ing e ku gawan." Why it is so hard for us to say sorry? Why it is so difficult to say sorry? Why it will take a lot of courage for us to say sorry? Obat masakit? Uling tatakut mipakarine, uling tatakut e da na pagkatiwalan ding tau, uling misleading ing sasabian mu, uling tatakut kang midungisan ya ing reputasyun mu, tatakut kang misalale ya king alanganin ing dignidad mu. At migit king sabla, tatakut kang mituran ya ing ego ampo pang pride mu. Attorney ya pa mu, migkamali ya. Doktor ya pa mu, e pala ustu ing panulung binye na. Mestra ya pa mu, e naman pala tutu ing tuturu na. Pari ya pa mu, e na naman pala tuturu king mayap ding sasakupan na. Driver ya pa mu, e na naman balu ring dalan ot mengalili ke pa. Di ba? Makasalale ya ing dignidad. Makasalale ya ing marine. Pero maralas ing mituturan ego ampo pang pride. Uling isipan mu, "Kai ku kasi e, mestra ku kasi e, pulis ku kasi e, talaturu ku kasi e," makarine nung magkamali. O yan ing karanasan nang Herodes king kekatamung ebanghelyu ngeni. Linapit ya i Herodias, at uling i Herodias mua yang mua kaniting Juan Bautista, menakit yang pamakitagun, silsulan ne ing anak na, tinerak ya king arapan da ring dakal a tau. At anyang apamatula na la i Herodes, nanung sinabi na? "Kagaling mu, apasaya mu ku ngening birthday ku, kasaya da ring bisita ku. Sige, uling apasaya mu kami, ibie ku ngan ing nanumang anyawaran mu. Agyang ing kapitnan na ning pibandian ku, ibie ku keka. At gawan ku ini, uling sasabian ku king arapan da ring dakal." At anyang magbalik yang pasibayu i Salome, i Salome ing anak nang Herodias a tinerak, nanu ing inyawad na? Ing buntuk nang Juan Bautista. Balu yu pu, i Herodes, maragul ya kapanaligan kang Juan Bautista. Maniwala ya kang Juan Bautista. At nung malyari neng protektan i Juan Bautista, protektan ne. Uling balu na king i Juan Bautista mayap yang tau. Ala yang gagawan e ustu. Mag-ayunu ya mu at sugu ne ning Dios. Anya pin ngana ning ebanghelyo king banda nang libutan, agyang mababalisa ya isip ampong kapilubluban i Herodes, pakiramdaman ne pa murin karing amanung papasyag na, uling deting amanung areti, amanu na la ning Dios a mibulalag kaya. Oneng mitwag ing sabo, uling anyang anyawaran ne ing buntuk nang Juan Bautista ning anak nang Herodias, e na na abawi. Mipakarine ya. Pari, hari ya pa mu. Pamuntuk ne pa mu ning metung a kayarian ampong imperyu. Kaybat ala yang guts to stand and to fulfill itang kayang sinabi. At oyni mekad ing mayap a balita kekatamu ngeni. There is nothing wrong in saying sorry and admitting our mistake. Alang mali king manyawad kang tawad ampong tanggapan ing kekang kamalian. E kabawasnan king kekang pangababai, o e kabawasnan king kekang pangalalaki, e kabawasnan king kekang mismung pangatau. Nung manyawad kang sorry ampong pasensya, uling megkamali ka. Because saying sorry with sincerity is a concrete expression of our humility. Ulitan ke, saying sorry with sincerity is a concrete expression of our humility. E kabawasnan na ning pangatau mu, ning pangamestra mu, ning pangapari mu, ning pangaprofessional mu, ning pangalalaki mu, ning pangababai mu, ning mismung bie mu. Nung sabian mung migkamali ka, at king pamagkamaling a ita, manyawad kang tawad ampo pang pasensya. Because saying sorry will lessen the possibility of danger. Saying sorry will lessen the possibility of troubles. Saying sorry will lessen the possibility of death. Saying sorry will lessen the possibility of disrespect. Saying sorry will lessen the possible consequences of our mistake. Potang migpasensya ka, potang minyawad kang tawad, balamu mo kokontrolan mu, babawasan mu itang posibilidad na ning kamua, ning kapahamakan, na ning ketasan a lub, posibilidad a milako ya king obra by simply admitting your own mistake, saying sorry. Anya makananu mabilis, makananu mu, mipate kayung miasawa, makananu kang mikasundu, magpasensya ka. Sabian mu ing tutu na gewa mu, itang atuklasan na keka. Pero nung anggang ngeni tatanggi mu, pila nang Domingo, ay, e ko talaga salese. You are just repeating the same mistake of the past. Nung anggang ngeni, merakap na ka king aktu, tatanggi mu pa rin, e na ka mu minyawad pasensya. Balamu yata mas malagwa ing tanggapan na kang pasibayu. Potang sinabi mung, "Darling, pasensya na ka, migkamali ku. Sana apatawad mu ku pang pasibayu." Kesa ketang patugut na ka, ala na kang gewa, nune kakatak nang kakatak, kanya mesora ku keka uling e mu na akakit ing sakripisyu. Alang malyari. Saying sorry with sincerity is a concrete expression of our humility. Hindi e na kabawasnan ning kekang pangalalaki, ning kekang pangaprofessional, ning kekang pangababai, at ning mismung pangatau mu. Istung sinabi mung migkamali ka, ampo pang migpasensya ka. At ing pusu na ning Ginu makanyan ya. Ing mismung Ginu, o yan ing tuturu na. E kabawasnan king pangaDios na. Nung e tamu sumisi karing pamikasala, nung e tamu magbalik lub kaya, nung e na katamu aligtas karing kekatamung dewakan, e kabawasnan king Apung Ginu nung e ka simba, e kabawasnan king Apung Ginu nung e ka manalangin kaya, e kabawasnan king Apung Ginu nung e ka sumuyu king pisamban. Pero ing Apung Ginu, dirinan na katamung pamakitagun. Bista man e kabawasnan kaya, pero ing gagawan tamu, metung yang paralan na ning pamanyagdag king mismung bie tamu, ban kanita milub tamu king kayarian karin banua. There is nothing wrong in saying sorry. Please, have the courage, have the guts to always say sorry and to admit our mistake. Because at the end of the day, saying sorry with sincerity is a concrete expression of our humility. Amen. Talakad tamu pu ti pasyag at manalangin para king panalangin ning malda. Kapatad, manalangin tamu king Dios, a ing mayayakit nang panyatang at kayapan atyu arapan tamu. Aduan tamu keya ing sabla tamung pamangailangan, at nga tamung sumabi, Ginu, papanatilian mu kaming tapat king pagawa mu kekami. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, atiu ka king kekeng yatu, ibuklat mu sa ring mata mi, ba ming akit ing sala, at ding tanda ning kekang pangalatyu, king balang pisamban at lahi, king balang uri at edad. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, kaluguran mu ring kalulu, ring maina, pati na ring mangailangan. Ituru mu keng tuki keka, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing sulu mu karing kainakan a masikan at mayap a pilubluban. Ipakit me karing obispu at presidente at gawan mu ngang masigasig mung apostol, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O banal a Ginu, aldo-aldo ating taung mamamate king ketuan, sakit, danup, o karing tampalasan dang gamat ding karelang kapatad, matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Para king bokasyun na ning pamagpari at pangakonsagra ning karelang sarili, mananu na sanang ing Banal a Espiritu ibuklat no panimanman deting kayanakan, bang kanita makatangula king kayausan na ning kasuyuan. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O Ginu ning banua, daraun mi la keka ring maluka ming panalangin. Manalig kaming padalisayan mu ring pusu mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ganakan me i Kristong kekang Anak at kekaming kapayapan, at milalako king sama ming lub kapamilatan ning keyang daya. Uling kaluguran mu ring sablang tau, balikdan mu keng mipnung pakalulu. Ipawi mu ing karahasan kekami at kapamilatan na niting pamagdaun, ibalik mu ing katahimikan at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan ngening masayang kakanta. Hosana, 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 king kakatas-katas. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulus at ngana: Kuanan ye iti ikong ngan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, Kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun ban makisanmetung kaniting pamidaun sakripisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kayapan, ing kabanalan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, ampatan mu ing danup mi kapamilatan ning metung a tinape a babie sikanan king meto ketawan. Saupan mu kaming lumupig king gera at karahasan, at mitatag king kekang batas ning lugud at katuliran. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. There is nothing wrong in saying sorry and in admitting our mistakes. Saying sorry with sincerity is a concrete expression of our humility. Kaya kayu ngan pu sablang tinagun at mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.